kubonakaliswa khona amandla kaThixo, kulapho kubonakaliswa khona ubulungisa bukaThixo. Amen. Now bese sithi ke ngokuPaulos ka eqhubeleka nale vesi uthi ke bonke abakholwayo bayakuphila ngokukholwa. Amen. Akathi uPaulos bayokuphila ngokukhalaba. Akathi uPaulos bayokuphila ngokuzixakekisa. But uthi uPaulos abakholwayo bayakuphila ngokwenze njani? Ngokukholwa. Hallelujah. Now ivangeli le eyona requirement okanye eyona mfuneko yoba umuntu angene evangelini kukukholwa. Hallelujah. Ukukholwa kuYesu. Now uYohane yena uthi ka ebhala ke bonke abamamkelayo. Abamamkelayo uYesu. Uthi banikezwa igunya lokuba bangabantwana bakaThixo. Hallelujah. Now umuntu ka ezalwa uzalwa uYesu engamamkelanga. Yeah. Noma kakoni akakashisono akakaxoki but uYesu akakabi naye. Hallelujah. uThixo xa ethetha edala umuntu uthi ndikunikeza igunya ngaphezu kwezinto zonke. Amen. Umuntu xa esiwa esonweni wehluthwa igunya. Amen. Now even if lo muntu ungenaye uYesu uyalibiza igama likaYesu, amadimoni ayamazi uba uyankatshela. Yeah. Ilento bathi xa bebalinganisa bekhalima bebone uPaulos ekhupha amadimoni, ambuza amadimoni ebana uPaulos siyamazi but wena ungubani? Yeah. Because the spirit can tell. Imimoya iyamazi uba lo muntu igunya kana. Hallelujah. Uyalibiza yena igama likaYesu but ushada ngantoni? Ngegunya. Ngoba ukuze imimoya ilalele xa uthetha udinga igunya. Amen. Udinga ukugunyaziswa ezulwini that when you can speak and spirits listen. Sangathetha wena imimoya imamele. Yeah. Udinga igunya livela phi? Yes. Awugunyazwa itawe. Yeah. Awugunyazwa ngubhishophi. Awugunyazwa ngumprofethi. Asikhutshwa ngabaprofethi nabapostile thina. Amen. Sithunywa ngabo. Udinga i-authority. Udinga igunya elivela ezulwini. Now ke ngoku uYohane apha njengengqine sithi ke bonke uzama ukhanyisa into yobana bonke abaphinde babuyele ekhaya. La authority bebeyinikiwe iyabuya my sister. Ela gunya ebelinikiwe loba angakhutshwa liyabuya. Wena sithi ndiyakwamkela, ndiyazivuma kuphantwa ndingayenza ungekho. Amazulu awalibazisi sisithuki. At that moment ngala mzuzu uguquka ngawo i-authority is imparted, ibuyiselwa kuwe. But uYesu kayekho enhliziyweni yakho. Xa uYesu ungenaye ungamfuni, cela ukuxelela inyaniso, ungakhubeki. Kodwa ngoba ungakhubeka kodwa inyaniso elixelela yona uzawuba lilifa lamadimoni. Uzaphuma kwesi sangoma sithomalalise le sikunike yaso imimoya ezawuphinda ikuxake 5 years down the line. Uphinde uye kwesinye siphinde sithomalalise le sikunike yaso ezawuphinda ikuxake in 10 years to come. Ngoba ndikuhlebele namagqirha xa kwazizilwanyana zakho.
sewukhululeke. Thina uYesu uye okukhulula amanyanyanyanya. Nalo profeta akakukhululi, uYesu akukhulula manyanya. Ithi iBhayibhile abakhululwe nguye bakhulula nginene. Shathana. Sakalibazisa. Uyesu akukhulula. Wanga dibala iminyaka. Nagqibela ukubanjwa inhloko ngoba nakhululwa ngubani? Yes. Nabanjwa nguYesu. Uye wakhululayo. Ngathi na-understand naqonda uba nyani. Abakhululwe nguye. Bakhululekile ine. Yiloo nto ndizomemezela amajona. UYesu ufuna ukukhulula wena emalanga. Kimhlabelelo. Awe amakhamandela. Amakhamandela kawubuye. Ayaqhaqheka amakhamandela kawubuye. Kawunobuhlobo naye. Zakhela ubuhlobo noYesu emalanga. Zakhela ubuhlobo. Nalongena njabhiso. Ongena nkohliso. Siyabuya madoda. Sidiniwe sikhathele. Silila. Kodwa sinika amandla manje. Shaphatha. Shulibakhosi. Siyabuya sidiniwe. Imizimba ikhathele. Kodwa ke sifika kuye. Sifika sinika amandla. Ngiqala ngathi laphakamisa amehlo ngathi ngutata. It's been a fun even today. Ayonsomi uba nguyise wenkledama lesihamba naye. Hlala ngisitsho ndithanda iqhobeke kangamntwini. Ndiphila ngenxa kaYesu. Khona umhlabelelo wasewisile othi wondla izinto zonke ngaso isandla sakhe. Thiliso lakhe liyabona nasezinsizini zethu. Abese sithi ingqondo zethu nazo masibonge kuwe. Haleluya. Ngoba bathandekayo xa uphethwe nguye uyabonakala. Umphatha kakuhle uYesu umuntu. Abafana abahlobo angazakhela bona emhlabeni. Akafani nabo. Namhlanje izothi kwindawo yasemajona ukhona uYesu. Uyaphila. Sishimane ngexesha elibuhlungu thina apha ivangeli abantu bangasayithathi serious ngenxa yezenzo zabantu abasibize ngeli gama. Kodwa sisithuliswa yiloo nto thina. Sawufela kuyo lento ngoba sazaphi isithathe khona. Ngoba noba sifela kuyo apha emhlabeni basiconsiderisha ngoba sifile kodwa siyaphumla naye. Siyaphumla naye. Thixo ibhala kwincwadi esithilelo athi aphani yakhona kuyintsholo kuyinhlokoma kuyimivuyo kukho sinqala apho bayohlangana khona abangcwele. Bese sithi amanqila nabathakathayo bayabona ilahlelo yangaphandle. Sengathi imivuselelo lohlobo uphinde ube kumlahlelo ngaphandle ungavumi ngobomi bakho. Amaxesha yasongwa. Qiniseka ngoba ubudlelwane noKristu nabo. Ngoba into esimisileyo esenza singakhukhuliswa zicawe zensuku zokugqibela kungoba sazana naye. Umdala wensuku madoda. Sazana naye. Noba sifika sizolahleka isibandla likaThixo kodwa likhona igcuntswana ethi ezulwini xa lijongile emhlabeni kuthiwa ningabi sakhathala ningabi sadinwa senizawuphunyuzwa. Sesiyaphumla.
zenzeka emhlabeni kuyabonakala uba sesizawuphumla. Sizawuphumla thina. Kodwa sile majola somemezela, nanoba nimemezela okokugqibela, noba nimemezela okwesininzi, kodwa ndizothi ungafi uyesu ungenaye. Ungavumi ukufela kule ndawo abantu abaninzi bakowena bafele kuyo. Ayo yakho wena uyibonile kungesizathu esaziwe nguThixo. Ungavumi wena. Thixo uzovusa abantwana emajola, uzovusa intombi sisithuli, uzovusa abafana abazothi xa kufika imimoya eqala udlala efemelini akhale kuThixo athi asisibingelelo Thixo andisazi kodwa ndizalelwe kuso. Because uzalelwe entweni kodwa ungayazi. Alinde kuThixo. Andimamela uthini uYeremiya azawuhlala phansi ndingalityela ngaxesha. Uthi uYeremiya xa ibhala umprofethi, amen, uthi bomama fundisani intombi zenu ukulima ukwenza isijwili, ngoba umlili ukusikhalo selungisa siyamchikimisa uThixo. Ndibabuhlungu umntu ongumama xa evala ucango eshiya abantwana ngaphandle, uzawubhubha yena ilifa labanikazi. Shata ngoba lilifa lethu. Ufuna umbambe noba una-success apha mntana, ufuna umbambe noba awuthanda uthi mntana unika ilifa. Uthi mntana ndikunika ilifa eligunaphakade. Umbambile wenzela uba sisithuli noba ukho. Athi Thixo kadadobawo, Thixo kamama, because kuyenzeka abe elokhe ngekamqondi kodwa wakho bemazi, owakho bembonile, kulapho azambiza khona. Athi Thixo kamama ndixakiwe. Xa uzivalela wena uzayazi kanjani loo nto? Lento sihamba nayo ithi iBhayibhile sizindlalifa. Haleluya. Emajola ndizothi ke bonke abamamkelayo, bonke abakholwayo kudaba lomnqamlezo, bonke abakholwayo kuYesu engemnqamlezweni, kubo bonke abakholwayo kuYesu othandaze eGetsemane, kubo bonke abakholwayo kuYesu osindwa kumnqamlezo ebheke eCalvary enyamezele ngenxa yam nawe, kubo bonke abakholwayo kwinzame nemigudu eyenziwa nguYesu, wathi sekubuhlungu, wathi mayidlule le ndebe. Iyabuya logunya kuwe owakholwa lolu daba, iyabuya logunya kuwe. Haleluya. Namhlanje sokuyiseka igunya ebantwaneni bakaThixo. Noba mntanam wakhe wafika kuye uYesu kodwa wathi ekudeni bendlela walahlakana nayo le nto, namhlanje ndizothi igunya liyabuya. Liyabuya igunya kuwe. Sokuyisela igunya namhlanje. Kudala usijongela phansi, kudala kuthathwa amagama phezu kwakho, abantu nje wakholelwa. Kodwa namhlanje ndizothi likhona igunya elibuyayo elizaguqula imeko zakho, ziguqula imeko zekhaya lakho. Yesu lo ndithetha ngaye, the man Jesus. Yile yahluphekela mna nawe. Zathetha nje lo mazwi ambalwa
kwindawo yasemajola. Dadewethu uya torho, uya bhuti wami, uya mntasekhaya, uya lekhaya. Mamam, uya lekhaya. Khona pho siyakhona, khona indawo esilungiselelweyo thina, khona indawo engenasinqala ethi iBhayibhile bonke abangakholwayo bayakulahlelwa ekutshikizeni kwamazinyo, apho kungekho kuphumla, uzinhlungu ezinaphakade, ubufakwa naphakade, kodwa naku ubomi obunguYesu osemnqamlezweni. Sithathela ubomi namhlanje, sithathela ubomi obungunaphakade obukuYesu. iBhayibhile abanqotshwa bakuye, ithi namasango esiwokwa kangeka amelane nababizwe ngegama lakhe. Mhlawumbe usathane kudala esizama nathi, kuyabonakala, kodwa sibanjwe ngumusa, sibanjwe inceba. Babe kuye ngokwakho usathane ngoba kudala wasibhukuka wasihlekisa ngelizwe, kodwa sibanjwe inceba, sibanjwe inceba. Nawe sengakubamba lo nceba, sengakubamba nawe, sengakubamba. This is your chance to come back home. Lithuba lakho lokubuyela ekhaya, lithuba lakho eli, ngegama likaYesu. Amen. Yes,